projetu Pelican Paradise hodi konstrui hotel estrela lima iha área Tasi Tolu, hela naran de'it, tanba daudaun ne'e projetu refere paradu totál. Segunda-feira, loron 11 fulan Maiu, tinan 2026, jornalista Timor Post hala'o observasaun direta iha fatin konstrusaun projetu Pelican Paradise iha Tasi Tolu. Hatudu katak, atividade ba projetu dezenvolvimentu turizmu ne'e paradu totál hafoin tinan hirak nia laran projetu ne'e la'o. Área ne'ebé uluk previstu hodi sai destinasaun turístika, agora nakfilak ba rai mamuk, mehi atu iha hotel ho estrela lima, la sai ona realidade, ka hela naran de'it. Observasaun ne'e nota mós katak, iha fatin refere, estrutura konstrusaun hamriik hela iha laletek inur Tasi Tolu nian, ne'ebé sai sasin katak obra refere la iha ona kontinuasaun, aliás paradu totál. Tuir informasaun balun ne'ebé jornalista asesu husi fonte kredivel, balun iha fatin refere katak konstrusaun ne'e hahú iha tinan 2022, maibé progresu ba konstrusaun ne'e la la'o tuir planu ne'ebé iha. Parte balun husi edifísiu ne'ebé hamriik metin iha foho leten ne'e renova iha tinan 2025, maibé to'o agora ladauk remata, no sei la konklui ona to'o finál ba projetu refere. Fonte kredivel ne'e akresenta, kompañia ne'ebé uluk responsavel ba obra Pelican Paradise ne'e mak kompañia BTK, ne'ebé uluk lori ekipamentu ba projetu ne'e, maibé depois de governu foti tiha desizaun hodi hapara konstrusaun ba projetu refere, kompañia deside foti fali ekipamentu sira ne'ebé iha husi fatin ne'ebá. Portantu, situasaun ida-ne'e hamosu preokupasaun kona-ba sustentabilidade no jestaun projetu infraestrutura turizmu iha Timor-Leste, liuliu kona-ba projetu sira ne'ebé envolve investimentu boot, ne'ebé la iha kontinuidade to'o remata. To'o notísia ne'e tun, seidauk iha klarifikasaun ofisiál, tantu husi parte kompañia no governu, kona-ba razaun prinsipál husi paradu totál ba projetu Pelican Paradise ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.